Tuhan, aku cuma mau bilang buat yang benar-benar melindungi kami para TKW Taiwan yang ada di sini, tolong benar-benar lindungi. Kejadian ini bukan kesalahannya, bukan mutlak kesalahan dia. Kalau hal seperti ini yang disalahkan itu TKW, terus gimana nasib kita? Sedangkan kita di sini bukan hanya menjaga orang tua, kita harus membersihkan rumah, harus melakukan pekerjaan lainnya. Giliran yang seperti ini kalian cepat merespon, tapi giliran kita yang sengsara, mana respon kalian? Ini aku kasih lihat. Mbak TKW ini tertabrak mobil karena menjaga pasiennya. Tidak semuanya TKW itu tidak benar. TKW itu benar-benar menjaga orang tua kalian. Terus ini disiksa sama majikan. Mana pembelaannya buat dia? Kenapa ketika kita yang salah kalian cepat tanggap? Tapi ketika kita yang menderita, mana keadilan buat kita? Apa nih yang gue menyiapkan isu? Gue se ini the Congress. Gue yakin isu. Gue mencakup nih papa mama pusi hancintan. Gue mencakup nih papa mama nama siurku. Nih papa mama wang sang mihu suci. Gue menyemi mihu suci. Ni men hao hao su ya. Ni men dong pun cita. Gue menjeng ya. Gue menyusufan ma. Women you switch out ma, women you put stuff. Cause women you push it out when you papa mama. Women you tas out. Women you too fun. Jump to woman to. Now, how is someone? Look on your papa mama, you're so much sitting. Women so woman to go put to it. Where's someone? Woman is a single. Woman is. 我要给你们说，我们在这里是对工作赚钱，我们感谢你，给我们工作，让我们赚钱，感谢你。可是呢，我们不是机器人，我们不能二十四小时工作，照顾你妈妈、你爸爸。什么时候你妈妈、你爸爸要上厕所，我们准备好。 有没有那么简单照顾老人？你看到 CCTV， 我们做不对，我们工作不对，你已经骂我们。你自己想想看，你工作这样会不会？还要打扫，还要煮饭，还要住宅。你如果会，请你自己照顾你妈妈、你爸爸，知道吗？ 你们看到 CCTV， 你们说阿妈叫人，可是没有人理他，因为阿妈要上厕所，没有人理他。你以为照顾老人那么简单吗？你要我们24小时工作吗？老板，不好意思，对不起你们。如果我阿妈叫我们，我们还在厕所大号，怎么办呢？ 如果你要你爸爸还是你妈妈，有人24小时照顾他，请你买机器人，他不会上厕所，也不会睡着，24小时在你妈妈还是你爸爸旁边，是你妈妈还是你爸爸不会跌倒，不会死掉。如果你妈妈还是你爸爸还会跌倒还是倒死掉嘞，你怀疑你自己为什么你小孩都不会照顾你妈妈还是你爸爸，想遇见你妈妈照顾你。